Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi, ajarilah kami ini saling mengampuni, ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya.
Shalom. Horas madihita saluhuna. Adorang tos sotapu kapatang yang ata perjul mahita martang yang nahohom di bagasa rohata martang yang mahita. Amin. Marede mahita sia buku Eden nomor 10 ayat sada rodi ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia na tu mo palangit dohot tanoon. Amen. Pardengga basa do Jahoba tau partano batoa diari hagugutan jala ditada doakan namar haposan tu ibana. Haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, na sokal jalan na bonar, dialo hodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha, alani hupangido hami tuho, sai ramoti hami, asau nang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asau duk serep, tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di pertanyaan ngata di bagasan bornginon siakatan itu hatta natar surat di Pesalmen 130 sia ayat sada sahatrodi ayat onom marsoring-soring mahita majaha. Pesalmen 130 sia ale Jahoba disulikit jala ditadaho doau manang merdaladalan manang modo mau disege hodo au jala takasdo di botoho akadalaku sudena. Tole sia pudi, tole sia jolo, dihaliangi ho doau, jala dilinggom tangamu doau. Ima sahat na martang yang mahita martua mana tu mangihon hata ni debata jala nau peopsa
Amin. Kor witulu. Mare demaita sia buku de nomor 230 lalu ayat onom dohot ayat pitu. Alai da sumeria
Sang Yang Mahita. Tuhan nami jala debata nami nau susobahami marhiti Yesus Kristus. Mauliati dohot puji-pujian hupasahatami tuho. Alasi dohot holong ni roham. Natotong mangiring-iring perdalanan ningulu nami sian nasugut sahak tubo darion. Diragam niya kaulaun doh akka sidalanan. Totong diring-iri kohami. Pasu-pasu masa luhuk na Tuhan akka perdalanan do akka nahula hami basang di kuarmu. Gabelas ni roh hamay nang diganup kami doh di tonga-tonga ni keluarga nabi bi. Ale Tuhan nami hu hamole tohok kami do nang denggan di basam nang pataruhok kami di bagasan kahipason. Boy kami marsaur marhite na patupaho pertangyangan di bagas jorom song-songoni nang namaduhoti live streaming di tonga di bagas nabi. Saya pasu-pasu ma pertangyangan namion. Asa totong marhite parsauran nami dohoto lam gir-gir kami. Lama muji pasanga pokok. Alai Tuhan nami marhite partangyangan namion hupasahat tami tuho. Sude ruas ni huriam. Siada danak poso-poso sahat tu nama tua sahoma mangaramoti. Pasu-pasu akka ruas ni huriam. Asa sibur magodang maka poso-poso. Lamar bisu maka namar sikola. Jupanga karejo mana mangalu di perkarejoan. Jupanga rokap nang tiki namar rokap. Suang songoni matuhana karumah tangga na makasih holi pinopar. Asi maruham. Sayhoma mamasu-masu perbuini bortennya kainanami. Asa marhite pasu-pasu misahat. Las niroha dohok pasu-pasu. Di tonga-tonga ni rumah tangga nasida marhite asini rohami. Suang-songoni maragam niyak kaulaun. Tuho mau pasahat kami. Pasu-pasu Tuhan ulam niyak kamanami di jabu di balian. Songon niyak kaulaun nak kainanami. Asa marhite pasu-pasung niyak kaulaun nasida. Taruli nasida didengkan di basang. Nangakan na tua-tua nami piakalan siya homa nama masu-masu. Asa molo sipata pe soluk akka galen ni pamatang nangaka persahiton lehom ma bengek ni roha asa bengek nasida dihatuon asa totong boy nasida marlas ni roha madalan yari-yari ni ngulu nabi suang songoni ma hupasahat tami tu hakaruas ni huriam natongo di bagasan persahiton apala ditikyon tuhoma hupasahat tami ina nyami nyonya tapu bolon boru na 70 Eliana boru tapu bolon amang Profesor Sitio nyonya Manik boru butar-butar nyonya Sinurat boru sinaga nyonya Hamanik boru siregar amang we Manik doh akan nasoha gorak kami molotongo di bagasa persahito nasima roham saya homa maddauni mananggali sudia kasahi nai pasu-pasu Tuhan akka tim medis akka dokter perawat song-songonima akka tindakan-tindakan na dipatu panasida sahak tuna mangel honak kaubat pasiko may Tuhan gabi habauran ni pasu-pasum lama nanggali sahat dia kana marsahiti paposrohan nasida Tuhan Odo padauni natuk mananggali ragam niya kasahit na lohot di pamatang nasida. Nangaka keluarga pena pature-ture holle holas ni roha pasuang gugu nasida. Asa totong marhiti gugu doh las ni roha nasian ho. Boy nasida pature-ture hon keluarga na di bagasan persahiton. Nang keluarga na marsitaunon tuhodo pasahat tami dongan nami keluarga siregar sialanong jumulo amanami suang songoni keluarga sitijak nong jumulo inanami sehoma Tuhan na totong mangapuli keluarga na tinadikon nasidai asa totong bengek nasida mangalak katujulo molo pedang rakbe dohot keluarga na hinaholongan nasida sala nong jumulo manadikon keluarga nasida be ale Tuhan nami suang songoni mah upasahat tami sude akka program ni huriam dalau si patu paun nami dalau si patu paun ni panitia
Sehoma majuloni hami mangulahoni saluhuna. Asabui hami marsitu pahan rabdo ruas ni huria. Gabiding gambar dala sude programi. Makor helas ni roha di tonga-tonga ni ruas. Jala tau khasangapun hamuliaon nang di guarmu. Ali Tuhan nami satokin naik tangi honon nami mahatam. Napi nasah ni naposom ama nami amang padita harahap. Setotong matuturi na sida marhiti todim asa dipasahat hatami gabi siti opon nami. Patugu haporsyon nami panguluhon pakkirimon nami. Asi maroham. Dosa pangalisyon nami pehu pasahat nami tu. Saya sama saluhu na asa tamahami di julum. Tangi humba pangiduan eleh-elek sobba nami. Au pasahat kami holan mga sahon. Guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kor SPH. Kor Seksi Ama.
Marede mahita sabukwede nomor 267 ayat sada saharo di ayat 2. Oh Tuhan sulit maaf, sundangi roh aku tegas, guguku sawana diam, Tuhan paringas, Tuhan padono Asini rohamadi hamudo dame nasian debata amata do sian anak natuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madihita. Hamuna manami nanami inahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hita napungu di bagas joron itu hatta di bornginon do di hamuna manami nanami ruas ini huriata. Nama dohoti pertanyaan marhiti live streaming nah hinobasan ni multimedia ni huriata turupuk mananghatan di debata nagabi jamita di pertanyaan ta budarion imasian evangelium ni si Lukas biddu 14 ayat 25 sahat rodi ayat 33 ujahoma tuhita songonon ma tarsurat disi taringot tu na manuadahod diri alai torop do halak na madongani ibana jadi humusar mo ibana nin nama madok nasida ganup halak naro tuau dang tarbahen gabi sisyaku iya so dihasugohon ibana amana inana naniulina anakonna hahanggina dot akka ibotona rodi hosana sadiri dang tarbahen gabi sisyaku halak naso manuhuk silang natu ibana laho mangihut tonao ay isi hamu nagyot pajongjong palas-palas naso jumolo hudul mangeteongi si palahoon na tusi manang nabuy laho patuluson unang dipauli jolo ujahan na hape dang tuk gugona pasahatosa gabi surahan ni sudi halak na mardidasa maibana dohonon na sida ma dipuka halakodo pajongjokon hape dangadong bahanon na pasutton isi raja na borhat marmusu mangalo dongan na raja naso jumulu hudul mamikiri manang natardo pakosa mardongan salok sa soldadu alonai naro manohopi ibana mardongan dua loksa alai anggo so tarbaheni
suruon nama pangulu bican holang dope musui mangido perdamaian hamu be dang tarbahen agia ise hamu gabisisyaku anggoso tartadikosca nasa nadi ibana ima sahakna hamu nama nami na nami rasuku-suku doro hatta buasa songoni hatani Tuhan Yesus koras nate hirana maralo do sian na tatadda pangajarion ni debata nang pangajaron ni Tuhan Yesus taringo tu nama kaholongi rupaning iko didokdo ikon haholongamudo dongan mujolma doson dirim gari dongan jolma ikon dihaholongi dongan jolma ikon lubisiani manian makaholongi hita makaholongi dongan sarepeta dari nang pemai tua hamu mulai dokona mata opuni anu I love you nina tarsonggok dora hamu teh itu dah dang idokon holong roh aku diho dang aci besi bahasa Batak ko bahasa Indonesia nam ikon bahasa Inggris nama manang alus muna tu amatai aleda ku boto teh ya do ko kamu amang dang sanga biate dang tarhona madadaton nama teh nama dadaton teh manang dia lusi inata rupaning molo tarsor hitamad dokon I love you tu inata I love you too namu setong kadang menoto be cerita ni rupaning ala memang halna lahiria do hajol maut do nama kaholongi nama sia holongi hiresudi do makhluk hidup masih holongan nah tapi dang apalah ikon marhiti hata rupaning ayo lu disipata holak kata tunai seri dokon I love you tu sopi do I love you tu dia do I love you no naraku bagasan rupaning akar sudut no poso mayate idora ubben na maul akaya na kotai noaing marhasohotan ay sudi didok tak buru-buru I love you bingung mak sudi dijalo ya ka I love you ni jolma babingung ma rupaning ra imajo rupaning nah pasti holongi ido unok ni pangajarion ni Tuhan Yesus ale buasa ma pola di Tuhan Yesus dison ganup halak narotu au dang tarbahesa gabesisyaku iya so dihasugohon ibana amana inana naniulina anakonna hahanggina dot ibotona isi do na ginuaran odeng nakin keluarga doi Dedi keluarga do aturan nahita marsyajar taringo tu holong ido ubahen na molo dinggado pangajarin na toros tu anak kona taringo tu holong dinggado ibana maka holong ide bata ay marhiti nani ajarhon marhiti pabahenan marhiti hata na dirajumi anak kona holong doi ditada maholong na siya di bata oh ido ate ido makana teologi ni halak batak ay di bata na ni ida donatorasi ay siya ni di boto ibana holong siya natoras do di boto ibana puda siya di ibana siya natoras do di boto akanadinggan ale buasa mapola tung dito ketuan Yesus si ikot dihasugon amana inana naniulina hanggina do ibotona adalah terbelakang amanginang konteks mangihuton Yesus rupaning unang tanggung-tanggung idulapatan dang nama dokon ikon unang dihaholongi daw adong dum itu di nahu parsajari hami taringo tu nama nafsirhon metode alegoris guarna menafsirkan manang mangalapati natar surat di bibil tau namanginang dipakai Tuhan Yesus do tudusan manang metode allegorison ciritai dang apalah songon natar surati naneng do konon na adong do
lapatanna. Adong do dibalik ceritai, adong do dibalik hata-hatai, na ikkon taboto, dang harafiah, dang letterlek ninna. Alay aha do dibalik ceritai, tapi ring ma dia hidup 5. Alay torop do halak, ujah hasilina ida. Alay torop do halak, nama dongani ibana. Torop halak, nama dongani ibana. Hati hai Tuhan Yesus nunga terberita manginang. Bui pamalupon na marsahit. Bui panguluhon na mate. Bui mangalehom mangan pola sa 5.000 halak. Bui takas di boto jol majamitana pangajarona na asing sian akka jamitan ni si boto surat. Do akka si tuan imalim ay borak do. Ay ngiri do jamitan ni akka si boto surat tidak. Dang boy on, sudi dang boy. Beta coba baju mulut adokon dang boy on, mangalo doi. HP hatani Tuhan Yesus boy alai. Jala unok ni sudi holong. Ido makana mulut abegi mana tajaha digijang di turpuk tahun. Marsual sona marsual do si boto surat do Tuhan Yesus. Ay boy do molo misalnya tar medabu magulang korbo. Tugu ni nak dari sabat bahohom halaki. Molo marsahit adong si na marsahit dari sabat dang boy pamalupon. Basodo na sida. Holong do. Jala di bering jol mama wah odo si hutonoton. Malay ba mangan. Ya, marsahit iba malum. Lapatanna yang enak-enak saja mereka mengenal untuk mengikut Yesus. Hape adong dosa sitong na persoalan dihalak na mangihutun Tuhan Yesus sama nginang. Molon nengek-nengek tapi kiri. Ay borak dona Kristenon kan? Itu dah. Nah saat sipata tapan yang neang dok. Songona juk-juk duhu jamita ho ni. Ala memang itu natakas tahilalan noai. Songo dia mahita. Maka holongi nahya mambana cirohata. Ini jujur aja lah kita. Ngaci rohata do. Sampai sang terpurung. Habe nama ben hacik rohai pitu ni pina. Itu. Habe hita nanggo saparopak dangadong. Itu terpurung. Songo dia maka holongi. Jangankan untuk mengasihi mereka. Mananya kopera. Dak. Geria de mul marsait mateo. Tung hari mati monian. Nga hata nakaras do musi pamangan inongsi. Naso dihutur do sanggulin. Inongsi to pani. Hamun mana nami ima kenyataan na. Songo dia do hita, asa sitong na molo jujur hita dah. Tapi kan gue sepatah minar-minar buhiton, ay gudang do masalah di hita kan. Gitu. Romahu, say romahu. Nah, habero do kan salah di. Gini musik. Itu dah. Persoalan do di hita halak Kristenon. Molo nengek tarimang-rimangnya mang. Borak do hita, todo nek di Tuhan Yesus. Molo tumpi di patudus. Tari tuna makasuguhum urok nakidang apala hatanai na ikon tajalo talapati alai dibalik ni hatai dokon ikon lobi do hitam maka holongi Tuhani moluradi hitam manghutun Tuhan Yesus lobi sian na maka holongi keluarga tak maka holongi natorasta lobi sian na maka holongi na neolita maka holongi anak kota ha anggita Hosata. Itu dah. Songo dia lubi maka holongi keluarga dirita. Songo ni mahita mabait Tuhan. Tuhan harus menjadi nomor 1, number 1 in your life di bagasan nguluta. Itu ikon ibana do
natur utama. Ino makanya di dokon di Matius ya teh. Saya jumulu mah lulu hamu harajon di mata. Itak ni maju. I maju ta lulu. Da ulu do si pata. Gebisi dia lian namar keluargaon. Sudah lawan bambai nadingkan. Itu dah. Ai gudang do hami akamau ni nang. Alani men mata hamu sudah do hami membedandingkan. Baru saya dia tambahin ko persembahan kasih ton. Nama saya, oh, hadom memang ini dok. Kalau nalain men mata dok. Dak kubo tu maneng rasa di Cibubur ndang adong rate. Ndang adong rate apalagi wik tulu ate. Oh, deu mi. Ya, dari wik saya ndang adong, lama wik tulu. Dido. Iya. Kan saya dulu taben anon tupak ta komisi kasih. Tortakas do men mata nai. Dang hulip di bayan manangna. Songon labak songon tebu do ben tegas do. Nama situ. Oh, lo di songon ni. Ulu di sudat hitam di paraleale otta lalap maraleale HP adong do ale-ale na sumurung tuhani dang taparrohon gabe hata di dongat tado na taparrohon sian hata ni tuhani song dia do hita patu pahoni takas do dek Tuhan Yesus di son ganuk naro tuau Tuhan tidak membatasi orang datang silakan roh Ailando na terjauh ali otik do naraperlit kan itu hatan itu haji sedih dang di orai bana dang tarbahen ganup halak naruto dang tarbahen gabi si seaku ada spesifik adung na terpilih adung na terjauh adung na terpilit adung na benar-benar ibana gabi sisian itu Tuhan Yesus ay molo sisian dirok ni guru na doy kan itu martua maka guru ate encik na julu kan itu dah guru nami do bah na guru kudi gari padi tedang dingok be dingok tamu doy sama masu hamu terpasu-pasu hamu wah adong do na ragu sama non isu do teh norahana teh adong na mangingot adong na lupa ale mulu guru SD na. Wah, guru SD na kalau saya ada ibu tampu, wing dope. Ibu tampu bulun. Nakarasa no. Itu deh kon karas do guru kan. Ale saya ingot doa. Ulan hubes songono nga huboto hamui. Dok na songono nangkak kaki saya ada. Molo seriboto, ale sonar dang bui tarba ini. Halan acik na do namar siajari. Ale saloho dui. Apalagi mulu gajang otik ngabe siap-siap mon itu belebas ganuk guru adok bedo belebas nak dang nalo manurat nurati daun pak nak saya ingot do saya diingot akasisian nedo aha ne di dok nane ajarhon guru na jala saya diulahud deh kata guru kami mak kata bapak guru kami mak saya dok doi tidak dana kan itu dak ya kata pendeta yang gemu itu nggak ada itu nah alai saya dok guru dan terbahen gabi sisyaku lapatan na ikon betul-betul do hita mangiuton Tuhan Yesus songo dia do hita songo sisyan na tapi dang sisyan na sisa 12 hita alai songo ni mahita mangiuton di bana kemana dia pergi, apapun yang dia lakukan, apapun yang dia katakan, diiyakan. Terbaik kita doi. De gudang do pengajaran Tuhan Yesus. Gudang do. Nasi patah nasu tayingok do. Manang paula sota payingok rupaning. Ay naboratan. Nabadua hon musia didokon. Hosana pasong dia do da makaholongi hosa ate alani hosa do si patah hita teula manangaha ikon radi maka suguhun hosa tapi alani hosa itu mangulu hita rupane sugu
Dao. Artinya songo dia do hita, lu bisia na makaholongi diri tai, makaholongi di bata. Di bah ini hamu nama nami nanami. Naing mata uji, marbisuk mahita. Marbisuk mahita hala Kristen. Ay didok do nakin di ayat 20 lalu satu ayat 32. Ai isi hamu nagio pajongjong palas-palas. Naso jumolu hudul mangetongi si palahosa tu si manang nabui lahu patuluson. Ra heado hita mabangun nate. Unang majo palas-palas. Paturejabu majo. Ikut sodo hita maretongi. Gari ada ugajang dotiki maretongi. Sian na mabangun. Ulu do bah nang mabangun jabu hati ulu bah. Adi kan 2 tahun naik. Wasa aidang cukup dope. Aidang sudi na tertipak, dang pigay, gari-garija, lulihamu magareja. Sian nol do sudi. Dang arongi kono oti do songoni. Itu tudusan Tuhan Yesus. Lapatan na harus mampu kita berhitung di dalam kehidupan kita. Ahado labana molohuyuton Tuhan Yesus. Ahado labana moluhului hatani Tuhan Yesus. Ahado labana molutoktong hibul rohaku mangyuton Tuhan Yesus. Asa taredeho kau, asa taredeho nau hibul rohaku tu Tuhan Yesus. Sodengoluku ada Yesus patibu. Ya, songo dia do hita asa benar-benar. Itu dah. Maretong memikirkan, mangharimang-rimangi, merenungkan nunga Kristenau. Toho do Kristenau, manang namailo do Tuhani Kristenau. Manang nalas dohana Kristenau. Isi raja naborhat marmusu mangalodongan na raja naso jumulu hudul mamikiri manang namar natardopakosa mardongan asalok sal soldadu alonai. Ngai boto ibana godang alona. Ado pangaredion na. Harus mampu mempersiapkan diri orang Kristen. Bisuk. Songo dia do hita. Dakku boto manginang. Ulu hita perjulu manise nama besuguni rohatai. Manang isi du perjulu tehe. Manang dipasok buru songoni. Teh mak. Merdugu ni tanah rara petahu. Songoni do hala Kristen. Harus mampu kita berpikir. Aina tabuan na mardonganon. Aina tabuan na masyaholonganon. Ido na dipatadoh Tuhan Yesus. Molo mangyutonaw, akasyutonaw, ikun jumolo ibana manguluy hatakku. Dang manguluy hatani halak. Dang manguluy hatani rohana, pikiranna alay hatani di bata. Asa masih haholongan. Detabu dong na masih haholongan ate. Margere-gere betabu. Mandok manangah betabu. Mekel do. Roa sanggul muda ya lo masih nah hosai hodus ya tomun. Biasa. Ale mulusugur hatta batu pek makan pas lewat tahu batu nakin. Tadi no kopi ti namu setong kan gabi harap mah. Hamu nama nami nanami. Tabahem mah. Otik-otik di bagasan perdalan yang luta. Asa tutu hita targoar si huton Kristus. Sesian dah hita. Anak do buru dah hita. Jala unang gabi adong pangabati di hita. Songon didok dia tulu. Hamu pe dang tarbahen agia aha hamu. Dang tarbahen agia isi hamu gabi sisyaku anggoso tartadi kocca nasa nadi ibana. Aha mana di hita. Ta nomor 2 homme. Rikok do hita mamora, rikok. Ale unang gabi hamuraoni tadadikon Tuhani. Rikot do hita pardonganon rikot. Ale unang alani pardonganoni tadadikon Tuhani. Rikot do hita terberita rikot. Alai unang ma gabi tar nomor 2 hon Tuhani alan terberita.
Terberita adong do narwa. Terberita do neng natatadai kan. Nakin dijabu holanido terus live. So bino to kalau buhiron do terus majau di bereng-bereng. Ya buhini Tuhan Yesus maju seli-seli son neraka bagasan. Terberita. Dan ngai boto be. Sabar netong. Ya. Itu. Gak bisa unina mak. Nak. Tambo nam setong kan macam istilah-istilah alang terberita rupani. Di bawah ini hamun nama-nama nami. Topik ala epistel dari minggu don, topikna patar dosa luhukna di hadapan Tuhani. Jadi unang marbuni-buni hita. Unang marbuni-buni hita lau manghitun Tuhani. Tapi itu duhum mak tu di bata. Nang tu dongata, odo au Tuhan. Odo hagalioko. Odo nabui hubain. Marpamuati roham. Unang gabi tapa itu odo nabui dau, dang adong orang ko jangan. Alai ko tapa itu do terbuka. Ai patardo. Di boto de batado kemampuata. Di boto de batado datolap gugutta. Atau margugu mahita teh. Asa terpasu-pasu hita. Di batama madongan hita. Martanyang mahita. Tuhan di batama nami mulai tema di pasat rohanami. Disungguli hohami Tuhan marhite hatam. Madok asa marsitu tuhami. Dang holan mangihut toko. Ale tutu hami gabi sisiamu. Dinamad dalani akapartikianon hami Tuhan. Ay juk do si patah hami lupa. Lipe. Juk do si patah hami. Paula sohuboto hami na dilok mi. Ranga somal di hami. Mangose pada nami tuho. Di baheni amang ajari hami. Asaho nagabi prioritas di hami. Asaho na ubal ga di hami. Ala pos rohanami diho. Molope holong rohanami. Tu keluarga natoras ya nakon. Dok kerabat si solhot. Neng ma lubisiani hami maka holongi ho. Ai ulu do si patah keluarga mana dikok kami. Ale yang goho tung soheado ho mana dikok kami. Ulu do si patah keluarga si solhot ale-ale. Dang ma parwahon ngulu nami akan narekok di ngulu nami. Ale iya ho takas do di parwahoko ngulu nami. Di sare hokko do ngulu nami Tuhan. Di baheni naing rikot hami lam jonok tuho asa gabi sisiam munaburju hami manguloy ho dang nalaw gabi makasuguhon gabi dakolong rohanami tuna adong di hami ala naing malubi siani hami makaholongi ho amang asiroham dinapatupa pertanyaan kami nahina suhuton nuwik tulu di Huriamon pertanyaan di Huriam Weksada 1:12 pos dohanami di sodoho Tuhan rap dohot hodo hami di boto hodo saluh nana di hami ai patardo dia dupamu hami Tuhan asiroham marpanangi doho dia katangi yang nahu pasat kami tarlumobi di tangiang pangodianon nong pinasahat ni naposom uluan ni Huriam. Ali yamang i matangyang nami. Tabbani akatangyang marsasahalak. Dito nga bagas nabi nang diruhan nabi. Atong dihagalion nami urupi hami amang. Asiruham saat dihomang ulu nami. Sisa dosa nami di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari demahita los tapasahat mapiliata. Ibu rohaku,
soa dong pena ulodon arohatu sai marsihot tun soa dong pena ulodon dangoloa Tadehon ayah sada las cong mahita Hibur rohaku Tuhan Yesus Sudi ngoluku di Tuhan Yesus Hibur aku do Tuhan Yesus Dan oloa surube Tak mahita martangiang di bagasan tangiang alia manami na di Banua Gijang sai pinurbadia magwarmu sai Roma harajonmu sai saut malomni roham di Banu Tongon songona di Banua Gijang lehona tuhami sadaron hanguluan siapari sisa murisa nami song panisa nami di dosa di dongan amar dosa tuhami una kami tugihon tu pangunjunan pelua mahami sang pangagu ayhon na pun harajaon dot hagogo rodia sangapon salele Amen asin rohani tu hatta Yesus Kristus holong ni rohani di bata ama dohot parsauran ni tod di purbadiima na mga ramoti hamusalu na amen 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 Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati.